Momanyi. Mbiamano sana omurikecho Mildred Momanyi asorobotioru oroikirano kondo mwanchi muri atogosukabosio notoko ende semo goika county ya Nyamira asengo komanyibuna omugavana we county yo Amos Nyaribo nigolitkolia rero aumera naborokia ba Ecde ase ensemo ya Jamhuri Gardens aborokia chimi inye na 14 nigo bainyorera emirimo bwikirano chinga kecho nigo mugavana Nyaribo agani abamenye be county yo korwa ebango asokweneki obokoleri obuyana boigo amagenderero ase county yo boigo nigo ababwatani bechisemi korwa chinsemo na boigo aba MCA be county yo baneki gosebali eira gochikobwatana no mugavano yo asokweneki amonchorere ime county yo omurikecho Job Maangi na Mange Nigo yaba umuchengo omonene ekero omugavana bwe county Nyamira Amos Nyaribo alika aborokia bekerengo kya Ecde emeremo Twanze Ecde twarika baru 414 today mbaro toja go advertise motenyoyo Torika baru mwanga 180 something. Erinde bonzi babe 600. Abali kwa asentunda entangani nigo bale aborokia chiminye na 14 asebara chikonyora chibesa chobogotu ekero bakolire emeremo Nebinge na promise twanze Ecde asasa bamenyi be county Nyamira korwa ebango elinde eserikali enyora chibesa cyo gukora amagenderero Tusako nyawo sangire bangezaine kila kitu inawezekana Ecde ye ya bete vote na ende jikori na karogo vote a function go to vote chibesa cha Ecde nchana gocha Igaba se nje ba korro mo kyama tukamanga otwaro je tyato ba accommodate council of governors na korwa na chiwesechi ababwatani ase sector echisemi mbacho gya egetambo kelio airire gokinia ekerengo gechisemi. You are our hero in this nation. You are the hero. I don't think there's any other government that has put these teachers. So we are extremely happy of what you have already done, and we continue. We look forward to be working together, national government and. Ense moyende abateneneli bechuod mbate abambachikombwatesia elinde koleta ogoncherelia okonene asichisemi county ya Nyamira. And I want to confirm this time round we also have a vibrant assembly that ensures tunagokire abantu baikirana abakungu tali boigo abakungu timojo karaget ande toko gwakera mbuya mono asogo tumanka revenue officers konya bakonya kuli revenue bosa tali byayigo n'abantu bechichiro boda sector na barabo chogi guidance na barabo revenue kurwa se county Nyamira Gingo reporter ya Ndizi TV Job